apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nagadutin pa-deliver mo abagas kan groceries, Erika bakit? An-anom na kita? Di mo pa kibibiyangan dagita si ka Joel. Ne, di mo ibaga nga agpatakder kang matiti sari-sari store mo. Ay nawaw, saan awan ti plano kung agpatakdar iti sari-sari store. Anya nga rod nga eh. Para iti sumaro no a vlog ko dagita. Anya? Mangtudak iti tulong kadag iti marigrigat dito'y lugar tayo. Isumaman ti vlog ko, isungamin ti uso itaket. I-video mo amang tun kay titulong, kasta ka day. Wan lakay. Ay nawaw, mabalin mo't at tumulong ka nga ora awan kamera. Di na ka di pakibiyangan. Di mo ka di pakibiyangan ti diskartik mat. Ay nawaw ka. Anya ti umay mo ibaga, Mari Erika? Adalaan kayat ko asaludsudan ken kamare. Anya day ta, Maray? Saludsudak no itisigod ka di akalapaw ni Tata Wilson ti ayan na ita. Wan. Oh, apay ni uncle ko, Maray? At dabastit atulong nga itad ko kenkwana. Tulong? Wan, bagas ken bastit a groceries, mare. Ay, nawaw! Agyaman ako unay, Maray. Ay, nagyaman ak tanalagip mo ni uncle ko. Talagang asinsado ka ita, Maray. Ay, awan anyaman na, mare. Inayon ko nga rudan tinagan na itilistaan ko, Ang mga no addapay amom ang mabalin na matulungan, mare. Ni Nana Elisa ngay. Ay, wan. Addapay gayam ni Nana Elisa. Iti ayanda nga ro ti sumaruno a papanak, mare. Agaman mare. Anya ti may imbaga ni Erika, anak ko. Sinaludsod na laang no itisigod akalapaw ni Uncle Wilson ti pagnanaudan na ita, nanang. Ay nawaw, apay ka no ni Uncle mo a Wilson. Ikan na ka no ititulong, nanang. Na, itaban pa'y. Amumat, content creator day ta kalugaran tayo, nanang. Dakil siguro ati sweldo na. So, mangtid mo tin ititulong ita. Isa bagay. Ado mo piman ang ti followers na. Win nanang, naimbaglaangan tanalagip na ni uncle. Isupay mo't ada ti maawat ni uncle abagas. Agrubat akon bakit? Dumagas ka kadi iti ayanda Freda, lakay. Woy, happen ni Freda. Ibagam tuman nga umay dito'y balay. Tarugyan mi ti agiwaras iti bagas ken groceries. Ibagam akasapulak manan ti tulong na. Ikaktumat lang iti gungguna na numalpas ti aramiden me. Wala sana busy. Ipuspon na pailaang ti aramiden na kuma. Saan amadanagan tapag dubliag ti tangdan na ita. Apay kami na di mo inchat ang sapsapa bakit? Inchat ko ngam di na pay mat nabasa. Ibagam tun ken kwa na. Ibagam nga umay adagos, tagur uraya. Naimbagal daw mo, Tata Wilson. Kastamit ka na kayaw. Anya ti gagarayaw, Erika? Imay kami, taadabastit abagas ken groceries nga itadmi kada kayo, Tata. Ay nawaw. Ay, agyaman ak unay at nalagip nak. Ibidyo mi Tata. Oo, sige. Umisem kayo, Tata. Ay, anya pa ti maramay. Awatan niyo laang titulong nga itadmi, Tata. Ken agyaman kayo. Laita ka nilaang? Uwan, Tata. Nalakalaang. Agpwisto kayo nga rudan. Tarugyan tayo. Kumusta ti panagiwaras yung titulong ka iti kalugaran tayo? Nasayat matlakay.
Nawarasan amin anay lista. Naibidyo matlaang. I-post mo manan iti Facebook mo. Wan tapno masubot ko matigastos ko. Anya? Ay nawaw, praktikal laang da tao lakay. Dakkel matipuunan nga inruar ko para iti da ito'y ablag ko lakay. Saan mat amabalin nga wan ti agsubli kanyak Di pa'y kat malugi no bilang laang. No kasta, nangtad ka iti tulong tapno pagkwartaam na iti mamirmiraot akalugaran tayo. Ita apanawan, masapol nga agbalin tayo praktikal lakay. Peke ti panang tulong mo karag iti kalugaran tayo no kasta ti kapanunuta. Kaya't mula nga pagkwartaan na iti mamirmiraot akalugaran tayo. Iso akong di tulong kakanuman. Wen takastay na kunaklakay. Adamat puunan nga inruar ko. Di ka makauawat mat. No awanan ti bagam, di nakdisturbo. Tapno ma-edit ko adagos ti video nga i-post ko itarabi Kumusta kayon, dayan kaanakan? Ay nawaw, da kayo gayom dayta, Uncle Wilson. Nakaumay kayo man. Adda ka day ni Nanang Mau? Ay, dati na panan na, Uncle. Ano sam nga urayan na? Sigurado paawid din dayjay. Ay, gayam. Nakitak ti video nga in-post ni Mari Erica, Uncle. 5 kilos bagas gayam, tinawat yo. Wain kaanakan. 5 kilo abagas, dilata, noodles, gatas. Oh, ay kapag yamanan lata, ta dati inted na kada kayo, oray kaskasano, Uncle. Wen isupay mo na dya manayunan. Pudno lang unay, Uncle. Narigat yagsapol iti kwarta ita panawen. Nang runa pa iti kasta nga idadyo. Ay wain, no da kami anataengan. Talaga nga awan ti mayat amang tangdan kada kami. Ta nakapsot kami ngagtrabaho. Pudno la unay, Uncle. Ay, ninanang ti sumungad, Uncle. Urayan yun ditoy. Tada kayo mutin ti makaamong agsarita. Ay, si kaamagayam ti lumabas, Erica. Ay, dumagas ka pa'y tagkapi ka. Agkapi ka, kunak, no, saan ka nga agdardaras, Ay, pasensya kayon. Ngam adda na patag-alakad ko itante. Ay, kasta ka day. Intun maminsan tungaruden, Ay, gayam. Nabuyak ti vlog mau nga inpus mau. Kagyaman unay ititulong nga inted mo iti kabsat ko, Ay, awan anyaman nanti. Pagayatak ti tumulong kadag iti marigrigat. Ni Apo Diyos ti mangsubad iti kinaimbag mo kada kami akailiyam. Di kay madanagan nana. No adda pa'y sumaro no ablag ko, da kayon tumatik ka. Ay, imsanin. Umanayin tinaitulong mo iti kabsat may. Ala, agpatuloy ak nga rudan nana. Alawain, tapno di ka mataktak. Agan-anad ka iti papanamuain. Ay nawaw, apay nga yakastoy. Tiyan niya bakit? Kitaam atin, post ko ablag ko lakay. Ti video mo't day tayo dinagiwaras kay titulong dito lugar tayo. Mingmingam nga min anasaya at lakay. 3 million views. Ay nawaw, congratulations, bakit? Adumot nga rin tinagbuya ano kasta? Ngam kitaam numano ti income ko. Yakmat kabisado na kita. Ayan ti income mo dita. $5.04 lakay. Day talang kit day, kat million views matan ti video. Pagyamanam kit di taure basit kat adda. Ngam saan mat nga rod nga umanay dayta. 1% lang itigastos ko dayta. Anya? Nababalaunay ta $5. Dakkel ti puunak iti daytoy ablag ko. Plus tangdan pa iti videographer. Kan bayad ti oras ko nag-edit. Iso asaan ka mabindisyuran takas tamad gayam ti kapanunutam. Makapaasara talaga. Naimbag kumamit no nagsubli ti puunak. Saan mat nga rod? Talaga alugi no kastoy laang. Anya jay nadamag ka, maipapan ka ni Erica. Dayan, anak ka.
nalugi ka no, nanang. Ay, nawaw. Kasanong ay analugay. Nabasak ti post na iti Facebook. Kat nalugi ka no tinaudi a vlog na. Ta $5 laeng ti bayad ti 3 million views a video na. Kat dakkel ka no tinagastos na kadagiti groceries kun bagas nga inwarwaras na. Nadan. Kita man ti post na anak ko. Ngawanan nanang. Indelete na. Ta inbas damot piman iti comment section. Ado ti nag-comment, pagkukwartaan na kano, dagiti pada tayo marigrigat. Dakas ti intensyon mo, kun kuna dagiti followers na nanang. Paingamin mo't nag-post pa'y laeng iti kasjay iti Facebook. Dayta nga rod ti kamali na nanang. San mo't kit di adakas no kayat na ti agsweldo iti dakkel iti Facebook. Saan ko man nag-post iti kasjay nanang? Ay, piman may. Apay adi ka mangan. Anyat orasan bakit? Sana ka mabisin. Ay nawaw. Kat no itay agsapa pa'y adi ka nang nangan. Di nakman pakibibiyahan si ka, Joel. No apay ngamin ang nag-post ka pa'y lang iti kasjay. Lugi ak lang aruden, kasta pa'y lang matibagbagam. Panunutem kuma nga uray lugi ka. At least, adamot na tulungam akalugaran tayo. Anya ngay man ti sukat ti banlog ko. No tumulong ka si pupuso. Di mo naman nga da kasukat ti itulong mo iti pada matao. Iso siguro, $5 lang ti bayad ti video. Tadakas mo't nga min ti intensyon mo. Kaya't mula nga pagkwartaan ti pada matao. Anya ti gagaram dayan. Ay, umay kalaang mo't kumustaan, Mare. Ay nawaw, saan ko kasapulan dayta? Ala, si kakit di mo't, Mare. Amok anya ti pagdaldalanam ita. Di ka matanagan. Ta sa anak nga imay tapno katawaan ka. Agin kamot dita. Ay, saan, Mare? Nadalos ti konsensya. Agistorya ka lata. Ta dumngagak, Mare. Tsaka mo na niya ti aramidek, Mare. Nagsi-unfollow dagiti followers ko iti Facebook, Mare. Di bali lata, Mare. Masukatan to lata ka di. Ngam sayang dayjay, Mare. Mare, nadismaya lang ti dadduma iti kasjay nga in-post mo. Isu nga, in-unfollow da ka. Mabalin pa'y mo't, Mare. Mabalin pa'y abumawi ka. Imposible mapasamak dayta, Mare. Awan ti imposible, Mare. Adalata mo tinabati a followers mo. Naksayan laeng Mare. Ang awan ti pagdanagam. Ta sigurado manayunan tumanen. Entun sumaruno, liklikam ti mangi-post iti kasjay. Tapno saan panunuton dagiti followers mo, adakas ti intensyon mo. Nanganan ni Mari Erika, Manong Joel. Agyaman ak unay ken kamare. Agyaman ak temay ka. Ure kas kasaro kat napalagaan mo tirik na ni bagat ka. Ay nawaw, awan anyaman na Manong. Gayem ko ti asawam, isungay mayak. Naimbaglangan, tad dagayam akasken ka. Si kakit dimot Manong, bulaan nakmanen. Pudno ti ibagbagak, saan ka bulbulaen? Alawanan Manong. Sige, hagpakadak mo tun Ta sigurado, or-orayan nakmot ni nanang ijay balay. O sige, agan anad ka mare ha. Kat agyaman akmanan iti oras mo. Kumusta nga iti kumare, anak kaw? Ada ijay balay da nanang. Madlaw anay stress. Ay, si mait. Kamali nga min ti inaramid na nanang. Nag-post pa'y laeng mo't ngamin iti kasjay. Sa mukiday anala daw ti amin anak ko. Mabalin pa'y mo abumaway. Kastamot laeng ti inbagakken ko na itay nanang. Bareng malawlawagan ti panunot na. Sigurado na-stress dayjay. Ta nalugi kat nga rod. Inbash pa'y dagiti followers na iti Facebook.
Naksayan pa iti followers na. Ay, kabareng no makarecover manen ti kumarem. Tauray no kas jay kasilata jay tao. Anya ti kunam bakat? Husto tinaybagan ni Mari dayan kanyak lakay. Saan pa'y anala daw ti amin? Anyat kayat maasawan? Ituloy ko man ang ti agplag lakay. Mayatan tirik nam. Wen lakay. Uray naksayan ti followers ko. Uray nalugi ak. Maanusan, tanagkamali ak ngamin ngagpayso. Nagipusak ngamin iti negatibo. Nupay kasta tinapasamak. Ituloy ko lat ti tumulong. Ipakita ka nagbalbaliw akon. Tapno saan amadismaya dagiti followers ko. Tapno di da ibaga adakas ti intensyon ko. Kan peke ti panagtulong ko. Kasta ati mayat a mindset, bakit? Inton sumarono, tumulong ka si pupuso, tapno dakkel man wano basit ti ibayad ni Facebook iti videos mo. At least, naragsak ka. Daamom nakatulong ka. Husto ka lakay. Nalagan itirik na no tumulong ka iti padam a tao. Asaan ka amang namnama iti anyaman akasukat. Ay, nawaw! Di mo namnamaan nga ada kasukat ti tulong nga impaay mo. Tapno awan to ti pagsakitan tinakam mo. Nalaglag ang tirik na no titulong kat naggapo iti puso tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Agkapi ka pa ay Mari Lable. Ay nawaw, agyaman naklaunay Mari Cheryl. Nagbanglo ti kape ma. Ginatang ko iji sentro, Mare. Nabanglo a talaga dayta. Tajay kanginginaan akapi dayta. Kunak tumat, agpalastog manan. Anyati ko na, Mare. Ay ko awan Mare. Awan ti kayat ko asawan. Kastoy ati kape Mare. Mala, ibusam nga rudan, takargaan tamanan, Mare. Adu ti kapi iti termos me. Kas makita mait, dua ti termos me. Saanin Mare, may sa tasa laang tagdardarasak matlaang. Mapan ko man sabtan ti kwartang impawit nila kay ko. Makitsinda ak matlaangan, tanaibusan ti karga ti ref me. Ay, masapul nga rod ang makargaan man no naibusan, Mare. Siyak, sa anak pa'y ang makitsenda, tanapuno pa'y matiref me. Awanan ti pangikarga ak itigatangak no bilang lang. Plastik ka talaga. Kundi isam pa'y. Ay, nawaw. Kusilap ka mo't ako silap di ta, bakit? Apay? Jak magustuhan ti ugali day ja alable. Plastik launay. Naparamag pa'y. Kat no mayat ti isam yo iti tunggal may sa itay. Idi nagtalikod ti may sa, kusilap kayo mo't na kusilap. Taipanakkel naman ang ti kwarta nga impawit nila kay na. Oray si kamit. Napunno ti ref me, kun kunam iti kumarim. Oray saan mo tapunno. Kapilitan si kakit di mo't lakay. Awan nagdumaan nyo iti kumarim. Ay nalakay, idi pa'y ang makadkadlawak. Talaga sa bali ti ugali day ja tao.
Iso akong di isa mamatan na. Mukit. Ado ti bagbagaday ta babae no nakatalikodak. Oray si kamat. Nagado ti bagbaga makontraken ko na no nakatalikod. Ti may bagak lang kat awan nagdumaan nyo. Agpada kayo a plastic iti kumarim. Sa rin o tinagapuam lablay anak ka? Iti ayan ni Cheryl, tatang, napanak-naki kape. Ay nawaw. Kunak man no kaguram jay kumarim. Kagurak man yung agpaiso, tatang. Napanaklaang nagpasyar. Amang ano jak mapuutan kat di makilgaya man ti balayda. Impalastog kumitlaang ti kwarta nga impawit nila kay ko. Anya. Kasta talaga, tatang. Masapol nga agpamarang tayo anasaya at kadakwada. Ay nawaw. May saka may ta plastic. Plastik lata. Ano plastik? Anya kumay tatang. Kada kami adwa, saan laeng asyak ti plastik. Agpada kami laeng, iso akwits. Ay na, bakitan kanyam kastakit din, ti kapanunutam. Made ti kasta anak ko. Umayak man, Auntie Paula. Anya ti umay mo gatangan, lablay kanakan. Bangus ko man, no adapay, Auntie. At dapay, talagang agpada kayong agkumari Ni, apay mo't anak ko nayo day ta, Auntie. May ni Cheryl itay. Gimatang iti bangos, taiso kanumot ti paborito na. Ay nawaw, kunak man no kunana anapun no ti refda. Anya, Talaga aday ta ako marit, inuulbod na ramid na. Napunno ti refda, ngam umay gumatang dito'y Teresena. apay mo't akasta ka iti kumarim kanakan. When ata plastik day di atao, ante, di yumadlaw aya. Kasanumot anay bagam a plastik ti kumarim. Ay, basta, mariknak a plastik. Ang, ditan pagsalitaan ti may papan iti day tabanag, anti. Ay, karni ti manukla ang tigatang. Manok ti ginatang ko, tatang. Naibus ti bangus alako ni Auntie Paula. Kat no kapurpurches na laeng itay alas 12. Awan nga rudin, tatang. Naibusan. Sapay kayat kaw tagsiday ti sinigang abangaws. Anusan tayo pa'y lang ang ti manok. Tinapatagkat at dati sidaan tayo. Sa bagay Anya ti luto akayat siya. Adobo, wano tinula. Tinulalatan atap no ada sabaw na. Ano sa inyo nga rod ti aguray, tagluto akon. No mabisin kayo, agmerinda kayo pa'y laang dita. At damot na bati abibing ka dita. Ada kanila ko magatas manang Paula. Anya agatas ti kayat mau ading kao. Tay isigon agat gatangag 120 ti may sa apak. 300 grams dayjay. Mangted ka nga raw ti may sa apak. Ay adaman sa ludsudak ading kao. Anya day tama nang. Adda ka di tinagapaan da ka anakan lablay kan Cheryl ako marina. Awan matamo ka nagapaan da. Oray siya. Mas daawak takilaat mat akagura da ti tunggal may sa. Mayat ti isim da no kasta agsapsabat da. Ngam no nakatalikod ti may sa ay nagadon asauda. No kasta, agplin-plin na stiklangan dagijay. Ay, jak manamaw ka nagidya adwa manang Paula. Babakit dan, isa makamuda mo tin Anya dya inchat mo kanyak, Mari Lovely? Kasangay ko ita, ngam inton Sabado ti selebrasyon, mare. Invited ka. Anya nga iti sagana, Mare. Ay, ado mare. Salad, pansit, spaghetti, kan adalachon. Dakkel mo't nga minti impaw it nila kay ko akwarta, mare. Iso abong ka ti kasangay ko. Ay, kat mayat, Mare. Umay kanto, mare, Umay kayo kin nila kay mo. Ay, makitan to awan ti pakakumikuman may, Mare. Sige, ichat naktulat tano ka sa no, mare. Ay, uwan, Mare. No awan aramidan may, umay kamin to. Ngam no saan kami ang makaumay, amo mo no apay.
Nasa isaya at matlaang ano umay kayo. Iti kasta, naragrag sa. Sige, sige. Kita to, Mare. Anati ko nang bakit? Inimbitar na ka ni Kumarim Lamli? Wen, kasangay na ita, kat inton umay asabado ka no ti selebrasyon. Ay kat mapan ka ano, inimbitaran na ka. Sa anak ngagbibisin na niya. Saan mo't adakas ti makipangan? Lulakit di inayaban na ka? No mapanak jay, sigurado nga agpasikat tumananday jay. Dahil tangamin ka, negatibo ti kapanunutam. Pudnumat, nalaing agpalastog day jay babae. Agul uli makaklaang. Kasta nga rob, ti kayat mo. Ti agpamarang kayo anasaya at tilinangan nyo. Ngam nung nakatalikod ti maysa, naga daw ti sa uyaw. No kabailan na ti makiplin na stikan kanyak. Kabailak mat Isula nga ya. Oho, quits ako na manan. Hoy, jak ammo ka na kayo ngagkumari. Kat naawan mo't amok ang nagapaan nyo. Nakita ka naggapu ka man ni ti Ayanda Cheryl. Anya tinaramid mo ijay lablay. Imbagaklaan ngayon ton Sabado ti selebrasyon ti kasangay ko tatang. Bareng saan nga umay dayjay. Ay nawaw, inimbitaram. Sa ita, di mo gayam kayat nga umay. Impakaamuklaan nga adda selebrasyon. Ngamjak kayat nga umay dayjay a babae. Sa anak akomportable no iso ti kasangsangok. Ay nawaw, nalabos ka mo. Ten anak ka. Ibagbagaklaan ti pudno a marikrik naktatang. Nadaman parikot mo ti may sa tao. Ibagam kenkwana tapno muna. Pagsaritaan nyo no kasapulan. Tati parikaut. Masulbar na ita itinasaya at asaritaan. Ay natatang nalakat ti agsaong narigat ti mga ramid. Narigrigat mo't lang at agpamarang. Agpamarang kayo anasaya at kayo. Ngam, at dagayam lima dagura yung ititunggal maysa. Ay, narigat na ita. Basta, sapay la kumata saan nga umatendar dahi a babae iti kasangay ko. Ang mga nudyak ma-enjoy. Awan pa'y mo't da Cheryl. Kunak man no inimbitaram ida, lovely ka anakan. Nasaysaya at matlaang no di da umay anti. Ay nawaw, inimbitaram. Ngam di mo mo't gayam kayat nga umatendar. Inimbitarak laang tapno awan ti makuna na anti. Nay, aguray ka. Ni Cheryl mo't tasumungad. Ay nawaw, isungag pa iso anti. Anya ter aramiden day taatao dito'y balay. Nay, agturungan dito'y alanta ka anakan. Ay, makapaasar mo't day taatao. Dadaulan naman ang talda ko. Ay nawaw. Happy birthday, Mare. Agsingsingpet kan, tabakit kan. Anya ti kunam, kumare? Ay, happy birthday, kunak, Mare. More blessings to come. Sa bali tinangag ko itay. Si kakit di ba't, Mare? Awan tidakas nga insawang ko. Oh, inyalaan ka iti Diyos mo. Agmerienda ka pa, Cheryl. Ay, agyaman aklaunay, Auntie Paula. Awan anyaman na. Sige, anti, panawan kayo pa ya. At dala ang asikaswak. Nalpas matan ti luto ka anakan. Saan amakan ti asikaswak, anti? Da kayo pa'y laang ti makaam mo iti kumare. Okay kayo kadila ang itigayam mo, Cheryl, nakong. Iwan mo't, ante. Apay ana sa lodsod yo. Wan ko na, nga madlaw ko asaan kay nga okay. Ha? Kasanumot nga men, agpada kayo a plastic. Saan mo't, ante? Da kayo kit di mo't. Ay na, oray ilibak mo. Madlaw kumot. No agsabat kayo di tadalan, maya ti isam yo iti tunggal maysa. Ngam no nakatalikod ti maysa, nagado sa uyo. Kastamot laang nilabli ka. No kasta. Saan kayo mat akasta si God? Awan mat laang ti amok ang nagapaan niyo. Diyak laang maawatan
No apay ang masapon nga agbalin kayo a plastik iti tunggal maysa. No addaman ti diyo nagkinaawatan adimi amaw. Pagsaritaan nyo kit di kumaan na sayaat. Ay nawaw, apay may tapinanawam ti kumarem. Imbis ko mga asikaswang. No apay nga imay pailaang ngamin Ay unay kan anak kaw. Marurudak lang unay kan kwa na tatang. Panunuta masikatin ang imbitar ken kwa na. Numakan talaga ti saritaan, alis to day tao. Lukas tamot lagayam, liklikam lang ti kumarem. Likag pamarang nga okay kayaw no saan mo't gaya. Alawanan tatang, basol kon. Kumusta nga iti kasangay ti kumarem? Bakit? Natama anak nga ro iti imbaga ni Auntie Paula itay lakay. Anyat imbaga na ken kaya? Ammo namat a plastik kami ka ni Mari Lablay. Madlaw mo't ngamin. Okay, anya nga iti imbaga na ken ka? No adda kano di mi nagkinaawatan. Pagsaritaan mi kano anasayaat. Tanarigat no agbalin kami a plastik iti tunggal maysa. Husto ba tinaibaga ni Auntie Paula? Kasano ko mapagsaritaan mi? Kat saan mat nga open ni Mari Lovely? Agul ulimak mat lang. Kasla saan mat nga interesado? Naagul uli magti kumarem. Mabalin mo't asikat ti makisarita ken kwa na. Agbalin kayo nga open iti tunggal maysa. Narigat ti agpamarang bakit. Nusak ti sika. Kasaritam di kumarem. Urnusin nyo ti parikot iti nagbatan nyo. Kumusta kan, Mari Lovely? Nasayaan mo't, anya ti gagaram. Imayak. Ta kayat ka makasarita, Mare. May papanitian niya. Pasensya kan nagbalinak a plastik kan ka. Husto ni Auntie Paula. No adda ti data nagkinaawatan. Nasaysayat no pagsaritaan ta. Madlaw na kano ngamin asan ta nga okay. Iswakas ta tibilin na kanyak edi kasangay mo. Ha? Amo ka madlaw mo. Ngabdi mo matlang may bagay ti personal kanyak. Pasensya ka na talaga No daddo ma. Madi ngamin tiriknak. No kasta nga adda ibagbagam takas lagpas pasikat ka. Kinapudno na, nadlaw ko matlaang aplas-plastikan naklaang. Pasensya kan Tauray siyak nagbalinak mo't a plastikan ka. Nagpamarangak anasaya at no nakasango ka. No kasta nga rod. Okay tamanan, Mare. Awanan ti sakit tinakam mo kanyak. Awanan. Kit inton sumaruno, no adda madlaw ko, idiritsok nga ibagakan ka, tapno ammom. Kan tapno masulbar adagos ti parikot. Uray siyak mat, Mare. No adda may baga madyak magustuhan, idiretsok tumat kan ka, tapno ammom. Agyaman naklaunay ititulong mo, Auntie Paula. Ha? Amok akinasaritam ni Kumarek, Auntie. Dayjay kad eh. Ay, wanak kong. Imbagaklaan kan kwa na tinadlaw ko. May ijay balay idi kalman, Auntie. Nagsarita kami. No kasta, nasaya at kayo manan. Wen, Auntie. Napakawan min ti tunggal maysa. Kat gapo day takada kayo. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta. Inton sumaruno, no adda tinaisawang timay sa adiyo na gustuan, idiritso yung nga ibaga kadakwada, tapno masulbar adagos ti parikot. Husto kayo, Auntie. Narigat nga agpayso no agbalin kami a plastik iti tunggal maysa. Amangan no ti simple nga isyo kat dumakkel pay. Ay, wow! No adda di mo nagustuhan iti padam a tao, wenno adda pagsaksakitan tinakam mo, idiritso nga ibagakin kwa na. Tapno ti simple nga issue kat saanan a dumakkel pay. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.
nga itampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya man na kita in order mo iti online, Melissa, bakit? For business purposes dagita lakay. Ay nawaw, agbay and sell kamutan? Saan? Anya nga ron? Uso ti eyelashes extension ita apanawan. Iso apadasik man met apagkwartaan. Anya na ita eyelashes extension na ya? Artificial ako rimatmat. No iso ti maawatam. Agpakabit da iti artificial ako rimatmat. Tapno pumuskol kan umatdug ti kurimatmat da. Amom nga ron, timang kabit. Ay nawa, nalakalaan nga maadal day talakay. Adamot ti YouTube. Kita, tane, kurimat-mat da ita. Amangan nagkamali kakit di, kat maapektaran ti matada. Nalakalaang dayta. Ay nawaw. Awanon ti rumbang nga pagdanagam lakay. Ne, adamat gaya man sideline mo ita, Mari Melissa. Ay, wan mare. Amangan ko nak, no kayat mo mat, agpa-extension, mare. Tapno pumuskol, kun umatidog mat ta kurimat-mat mo. Karkaro a pumintas ka, no, atidog ti kurimat-mat mo si ka. Sigurado ka kade, Mare? Ay, nawaw, sigurado daytan, mare. Ay, napo. Aglanglangan to a kurimat-mat, dagiti beauty queens, no kwa. Manungay ti singir mo, Mare. Nalakalaang, mare, 500 no cash. Awan nga ta ti side effect na? Saan nga ta maperdi ti kurimat-mat ko no bilang man ta agpa-extensyonak, Mare? Saan, mare? Basta aramidom laang ti ibagakin ka. Sige, tapag panunutak pa'y man, Mare. Ay, nawaw! Apay apag panunutang pay laang, mare. Siyak mo ti mangikabit. Apay, awan pa nagtalak mo kanyak aya? Agsarming ka, mare. Kitang tinangam. Bagbagay mo launay ti kasta ako rimatmat mo. Ay, nawaw. Atidog kan na puskol ti kurimat-mat ko, Mare. Saan nga ta nagalasakitaan, Mare? Bagbagay mo tupay, mare. Kasla ko rimatmat dagiti beauty queens ko naklangaruden. Ay, agyaman naklaunay, Mare. Awan ti anyaman na, mare. Aramidom laang dagiti imbagakin ka itaya. Tapno saan ang maperde, mare? Wen, Mare. Oh, adto iti bayad ko. Agpakada akmat langan, ta sigurado nga ururayan nak ni nanang. Ururayan na ti iyawid ko asidaan mi. Okay, mare. Agan anad ka. Inton maminsan tumanan. Nasalaw ko ni Mari Adela di tadala ni tayo. Nagatidog ti kurimat-mat na si ka. Anya ti makunam lakay. Bagay na, san ka de? Nagatidog kan napuskol launay, bakit? Madlaw ng artificial ti kurimat-mat ti kumarem. Ay, nawaw. Siyak tinangikabit iti eyelashes extension na. Angam kastapay laang mat ti ibagam. Di nakpay suportaan mat. Ibagbagak lang ti pudno, bakit? Ay, day takot ti kagurgurakin ka. Kontraam la aminen. Napuskol ka natidog nga road. Aglang-langamot nga anya ti kumarem. Ay, hanya pa'y kumangay tinamnamaikin ka. Feedback day jay, bakit? No awan tinasaya at nga ibagam aguli magkalaangan. Jack magustuhan ti kasta nga ugalyam, ha? Ada ako, nanang. Ay nawaw. Abay akas tati kurimat-mat mo nga'y anak ka. Dahito iti kunada nga eyelash extension, nanang. Eyelash extension. Bagay ko kadibat lang, nanang. Huwag mo kidi bagbagay mo.
Isunalaang ta, ha? Napuskol ken atid dog launay may. Tinapatag kat bagay ko, nanang. Tapno sulit mo timbayad ko iti kumarik, ah? Ay no kasta, ti kumarem, tinangikabit iti dayta. Wen, nanang. Ah, awan nga ta ti side effect na dayta, anak ka. Basta surutak ka no tibilin ti kumarik, nanang. Malala. Sige, panawan ka pa'y nga raw. Ta ilutok ti ginatang mo a karne. Tapno mangal daw tamutayin, anak ka. Ay, makaina na mo alaang hinda tao. Makabannog mo't gayam no agsasaruno ti umay agpakabit iti artipisyal ako rimatmat. Atid dugmat ngamin ti pila itay. Ay, kung naktumot ngamin kin kalakay. Kita kat nakamanutan. Ay, dago sa makaurnongak no kastoy laang. Siguraduam laeng, ahusto ti panangikabit mo, tapno maliklikan ti negatibo feedback bakit. Ay, nawaw. Siyempre mo talagay. Amok, tira aramida. Palagip laeng. Malala, alawanan. Agrupot kakit din. No, adapay ti papanamtan eh. Kaslag todo manan. Mapan ko lang pakanan nagiti pato ta. Agawit akmat la adagos. Ala, agrupot ka nga rodan, tanay. Sana day ta pakibibiyang ang pailaang ti sideline ko mo. Nanang! Nanang! Ay nawaw, anyat napasamakin ka na nakaw. Dagiti matak, nanang. Nalabaga ken limtag mo't anak ka. Nasakit nga rod, nanang. Ay, mga mono side effect daytan ti eyelash extension nga pakabit mo. Nas ka na makasaritak ni Mari Melissa. Ay, wan. Ag feedback ka ken kwa na. Tapno muna mo ta. Agpa-check up ka mo laeng. Ta saan tayo asigurado no kamali ti panangikabit na. Iso akas ta tinapasamak iti matam. Uno, ada mo inaramat na a chemical nga allergic mo. Wen, nanang. Mapanak iti ayandain ton madamdama. Una umpay ti agpa-check up. Tapno ammom ti ibagbagam iti kumarem, anak ko. Amangan mo't nga men, no di mo inaramid dagiti bilin ko ken ka. Iso akas ta tinapasamak, mare. Ti ko na tinagpa-check apak. Kamalitiing kastam anang ikabit, Mare. Isumat lang ti kunada iti parlor anag saludsudak. Kasano kumakamali? No kamali o di limteg ken limabaga ko matimatam idiin kabit ko. Angam saan mat? Dua nga aldaw tinapalabas. Sa agreklamo ka, kasta. Sa anak nga imay tapno makiapakin ka, Mare. Imayak, tapno ammum tinapasamak. Tapno masulbar adagos. Kansanan ang mapadasan dagiti customer munto. Di mo pala idiritsumot. No kayat mo ti agparefan. Ado kayo mo't ang nagpakabit iti eyelash extension. Angam si kaman laang ti agreklamo? Ti kanyak laeng. Adalampay mata na saya at Mare, sakbay amangi kabit ka. Tapno maliklikan ti kastoy apasamak. Kitam ti bayad ti agas ko. No kwarta ti habol ko, diin pabayad ko kumaamin daytaken ka. Ay, noawan tinasayaat nga ibagam, agulimik kan. Pumanaw ka matlaang iti sangwanak. At dati umay agpakabit iti kurimatmat intun madamdama. Ang mga no iti kastang aramidam kat madismayapay kitdi. Kumusta ati check up mo, Adela, anak ko? Kamali lang tinkas ta ti kumarik anang ikabit nanang. Iso alimtag dagiti mata. Anya? Adamot kit din reseta da nga agas. Kinasaritak matlang ti kumarik. Impakamukan kwa na tinapasamak. Tapno saan ko man ang maulit. Madikat din ti tono ti boses na. Kabayatan ti panagsarita mi. Ay, nawaw. Apay ka no nga ay. Aguli makakanunanang. Ay, nawaw. Para mo't itinegosyo na dayta. No adda ti feedback, uray negatibo pa'y dayta. Akseptaren na kuma. Pagadalan na. Tapno napimpintas ti serbisyo na. Ipagarup na pa ng dadail ti aramidak nanang. Kwarta lang ka no ti habol ko. Anya? Anya ginadamag ko?
Limtag kan limabaga karo ti mata ni Kumarim Adela. Bakit? Ay nawaw, asinumot nga iti nakadamaga iti day talakay. Isuda adi ta tersena. Ay no kasta, imarmarites nakgaya man day ta a babae? Pudno ka di tinadamag ko. Wen, imay idi na minsan. Ang masiguradok adi na inaramid ti bilin ko kenkwana. Isu alimteg dagiti matana. Ha, panang dadael manen ti kastang aramidin na day ta a babae. Amangan mo't no da kamali ti prosesom. No adda di nagreklamo kumaamin na customer kon. No siyak ti sika. Kinasaritam kumaana saya at ti Kumarim. Ay, kasano ko ma? Kat naglawag apa ng dadael mo ti kastang aramidin na. Imarmarites nakpay gayam? Ha, idi mandak to pa'y dita a babae? Di man damot asasawam nita. Tapna ang sardin na. Siyak, ti malugi no kasta ti aramid na. Idi manda nakakanaw ti Kumarim, anak ko. Bayam tagdemanda nanang. Adda pa managnag ko nga adda ka mali iti proseso na. Iso akastoy tinapasamak kanyak. Ay, una yan. Gapulaang iti artificial ako rimat-mat. Di na ngamin maklon nga adda ka mali na nanang. Ipilit na nga iso ti husto. Di na maawatan at i-feedback kat importante. Tapno na pimpintas ti serbisyo na. Iti anya kumaga po dadaulag ngay. Sanak mataman nagapala tao. Saan adakes ti agpapintas? Agam kamali at tao ti inasidgam, anak ko. No makita dagiti judgmental, ibagada manen ajak ngamin ammo ti makontento. Uray basol mo't ni Mari Melissa no apay kastoy tinapasamak. Aramidum latanoan niya ti maiparbang. Tanay, delikado ti kasta, anak ko. Kasanon, no naapektaran tamatam. Ketong palbiag adi kan makakita. Kasano kalaengan, anak ko. Mandam kanumot niya Adela ako Kumarim, Melissa, anak. Pudno ka day. Talaga nga di mandak da dya babae tatang. Ay nabaw. Anjat na pasama kaya. Siyak nga ro ti pagbabasulin na no apay alimteg dagiti matana. Apay mo talimtag. Agasam, ipilit na akam mali ka no ti panangikabit ko iti eyelash extension na. Iso akas jay tinapasamak tatang. Amangan mo't no pudno ti bagbagana, anak ko. Ay, imposible Iti amin ang nagpa-eyelash extension kanyak. Isulaang mo tinagreklamo akas jay tatang. Nene, agora ka. Adda sumungad. Bisitam samot na kita. Ay nawaw. Anya tiraramitin da kita at tao dito'y balay tatang. Robar ka at kasaritam ida. Nangag ko day jay, anak. Drama dalaang dayta. Sigurado a kwarta ti kayat da. Isuan nagadto ti drama da. Saan laeng ati Kumarim tinagreklamo? Adu dagayam. Talaga siguro nga nakamalay ti proseso, anak ko. Ay natatang, kas na ko nakitayan, sigurado a kwarta laang ti habol da kita. Kayat da siguro nga ikak ida iti kwarta. Ay, unay kan anak. Imbes nga aksyon ko ma. Kastapay laeng ti ibagam. Madlaw mo't ngamin, tatang. Rupat kwarta da kita at tao. Bakit? Isardeng mo pala ang naita eyelash extension. Sayang mo't lakay. Ay nabaw, ado nga rudan ti agreklamo. Kasanon, nagsasarita da kita. Kat si kati maidemanda. Ay awanan na. Kurang pa'y tanaurnong mo ang maibayad iti multam no bilang laan. Kat, anya nga ruti aramida. Sangwam na iti reklamo na. Solusyonam, tapno sana dumakkel ti isyo. Kat inton sumaruno, di kan aging e-ekspertaw. No siyak ti ayan ti kamali o di nagreklamo kumaamin na customer kon. Dumnag ka kanyak bakit? Aksyon nga umuna dagiti negatibo a feedback dagiti customer mo. Tapno saan na masayang ti bandog mo. Ken tapno mapapintas mo lang ti serbisyo. Baliwam no anya ti mga baliwam. Laglagi pa. Kurimat-mat day ta. Kasanon no maapektaran ti mata na. Kat di dan makakita. Ay,
Delikado ka, bakit? Nakasarita kong dagiti padak a nabiktima ni Mari Melissa, nanang. Kay, anya nga rodon ti plano yaw, anak ko. Yan tangay nagrigat akasarsarita day dya a Melissa. Iso ti idimandami, nanang. Tapno awanan ti mabiktima na. Ay, no agpatangkaid, nasaysaya at akasta ti aramidin yaw. Amang da kayo pa iti baliktadin na no agul-ulimag kayo laang, anak ko. Ay pudno launay, nanang. Nagturad kit di dayjay ah. Naimbag man tay manugot da nga agdemanda. Wen tama kaunget kanu ni kumarik idi kinasarita da. Awan lang arudan ti permit na, kas jay pa'y ti panakisarita na kadagiti customer na. No amok lang nga kastoy ti mapasamak, kadagiti expert lata kumanti nang ipakabitak iti artificial ako rimatmat. Agalas 11 ni tirabi ngam di ka pa'y matnaturog bakit? Agsasango kayo kadagiti customer mo iti barangay Holinton Bigat. Saan ka ni? Uwan, kasanupay asangwag ti amin lakay. Basol mo mutlaeng no apay adimanon iti barangay na itang isyo. Nagrigat kan tumot akasarsarita. Sana basta-basta tinapasamak kadagiti customer mo. Naimbag ko nama, tadida nagbali na bulsak. Awang ganas tinagbambanugak numultaan daklakay. Kurang paikit di tinaurnong mo Laglagi pa, nga awan pa'y permit mo. Una yun ti kastoy mapaspasama. Inton sumaruno, aksyonam dagiti reklamo, tapno masolusyonan na dagos. Di mon urayan adumakkel, tasikan tumot lang ti kamaten da, ay nawaw. Ay, nawaw! No adda negatibo a feedback daken ka, di mo baliwalaan. Aklunam tinagkurangam kat aksyonam adagos tapno saanan adumaktalpay. Laglagi pam adagiti negatibo a feedback kat pagadalam tapno mapasayaat mo ti serbisyom. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! At to'y ti karniya ginatak minanang. Iso ti iluto yo pangaldawan tayo. Ay, nawaw! Gimatang kayo pa ilaan. Isupay ki di agastaws. Di bali ata masidamet, nanang. Ingatang yung kumakidit iti materyales, tapno malpasan to'y balayaw. Adamet kit dinabati, nanang. Wow, nukasta ka na yun. Amagan no mairwam kami, anak ko. Sagpaminsan lang met, nanang. Anya, sa pamingsan. Ano ka na yaw na da kayo ti gumatang iti si datayaw. Wen taawan met daduma amanamnama, nanang. No nagagat ko mamait nga trabaho ni ading mau, di mayat ko ma. Isupay ko mamot ti maitulong na dito'y balay. Palagi panyuman ang tikabsat ko, nanang. Nairuam day ta papakpakan laeng. Maibos man ang timay sa kaldero ngayon na po'y nakastoy. Si kamagayam ti adda dito'y kusina, Gilbert, anak ko.
Una nang, saan na kasi murot kini Uncle? Tanarikat mo ti trabaho. Ay, nawaw. Ay, daya nga binti trabaho na laka. Ne. Di kay agungat ananang. Di bali, tadamot ni manang ko. No, iday, kat okay laang tada ni manang mo. Ita, sanay. Ngamin, dapat ti pamilya ni manang mo. Alawanan nanang. Asino ay tigim matang iti karnay? Damanang mawaliti siya. Iba't siya mo damanong kan manang mo. Saan pa'y anangal daw dagiday? Ang mga nagluto damanan, ija garden. Nagluto daman wano saan. Iba't siyam latay da. May sa kilaw, tinlutaw. Di mo maibus da ita. Ho! Siyak pa iti ko namnanang. Ay, kabailak tupay nga ibusin ti 2 kilo. Ay, nawaw! Ay, pangasip! Di mo ara-aramidon ti kasi ti inaramid mo, inay. Nakababain mo tayo ti asawa ni manang mo. Agpeles ka ang tawag iti kananta, baldulakay. Inluto ka din ni nanang ti karnit babaw, bakit? Wen, inpalutok itay agsapa. Sige, agpalasak 5-8. Sumarunukan to na dago si di kusina, ah. Wen, bakit? Mangisagana kamot lang iti silay. Adu mo tibunga ti silay amulan ni nanang. Ay, nawaw. Talaga, di ka makapangan no awan ti sili, alakay. Sa bali latta no adda silay, bakit? Adu ti kanak nga inapaw. Nang idulinan niyo iti sida nga inluto yun, nanang. Diyak makita. Ada iti kasirula, iti kusina, nako. Awan mo't nang tinagyan ti kasirola, nanang. Ay, nawaw! Kasanaw nga awan! Agaw ako maitay iti kanon mi kanila kay ko. Ngam, awan mo ti makitak akarni. Amangan kanon no indulin niyo. Kasano ko mga awan? Kuti mo kasirula, tinaglutwa. Uray mapanyo kita, nanang. Awan mo nga rod tinagyan ti kasirola tayo. May samat ti amok a kasirola tayo dito'y balay. Uno, ada ginatang yo abaraw. Maglisi ka man. Tayo nakita ay nanakaw. Ay, nawaw. Awa mga agpay so tinagyan ti kasirula. Kunak tumat nga min, nanang. Nayan ni Gilbert. Imbagak matkin kwa na nga ibat dyan na kayaw. Anya? Nagaway danangan ni tay. Hindi kwan pimanaw mo laang. Sa dino tinapanan na, nanang? Ay tatidyak ka maw. Di mo nagpakada nga may. Kasano pa yun day tananang? Awanan ti si Daon mi ni Baldo. Ay saus, pasensya ka na nakaw. Mangibabayin day takab sa maw. Imbaga mat nga ibat yan na kayaw. Nga minibus na lata mo gayam. Amuna saan nga iso tigim matang. Gumatang aklangan iti itlog di tatirse na, nanang. Imbagla nga da pangaldawan mi kanila kay ko. Hala, siya kaw ti mapananakaw. Amaw, nabanog kaya nagtrabaho. Mari pureng, gumatang nga man. Ay niya tigata nga maray. 5 nga itlog, maray. Ay, naimbagla nga dati si Daon da Leticia kun Baldaw. Di ko ram kanya kita yagsapa ka dain luto makarne maray. Wala, maray. Ngam inibus mo nga raw ti sadot na kabsat na. Anya? Amaw, maray. Siya kaon ti bumain iti aramid ni Gilbert. Saan nga iso ti gimata, ngam isot alis daw anang ibaws. Ay sos, bagbaga mo day tanga anak mo maray. Saan ba mabalin atong palbiag amang namnama ni manang na? Amo na mat ana asawaan ni Leticia akabsat na. Nabinanawa binagbaga ak maray ang agpatangkin man. Kasadot na tiyag trabaho. Adamo ni manang ko, kuna nakiday. Day tatirigat na maray. Ay, huwag kaya maray.
Isupo mo pa'y man kiidi ti itlog Agawi da mo adagaw sa mga no mabisinon dito Ituloy tanto di ang sarita no mawaya anak way. Mangantan lakay. Pasensya kan ano prito nga itlog laang ti pagsangwan ta. Ay nawaw. Okay lang kanyak, bagat tinapatag adda sila. Jakman amo iti deja akabsat ko. Aglablabas matan. Siyak pa yan ti mabain kan kalakay. Anya ko matipagbainam ngay. Kat saan mo mat nga imbaga iti kabsat mo nga aramidan na tikas jay. Mano atawanan na kasta ti aramidan na. 25 na matan. Kabailan lang ti agtrabaho. Ngam aging gaita, mangnamnamal at kanyak akabsat na. Di bale. Numalpas ti patpatakder tabalay. Umakar tanton. Itugot ta ni nanang. Ala, mangantapay bagay, tanay. Mabisinak una yan. Sa tanto pagsaritaan ti maipapan iti day taabanag, kalpasan ti pananganta. Nasaya at mata nagawid kan si ka Gilbert. Ay nawaw, sa dino kumangay ti daduma pagawidak. Siyempre, dito'y laang, ta dito'y matibalay ko. Sa dino tinagturugam idirabi iti ayan man ang tigaya mo apadam anabisyo. Sos, bigbigatan aday ta ti pasungad mo. Inabak mo pa'y ninanang amang pagbaga kanyak. Gaputa jakon maguston day nga aramid mo ading ko. Aglablabas ka matan. Awan ayamat ti planom iti biyag mo. Ne, anya ti panagkitam kanya kaya? Anya ti panagkitaken ka? Sadut ka. Day tamang namnama iti nagrigatan ti sabali at tao ti amom. Ay nawaw. Adda ti panunot ko manang. Kat no inibus mo ti karnit baboy nga inluto ni nanang idi na minsan nga aldaw. Di mo mat ko na nga ibatyan na kami ni manong mo. Kas jay ka dit adda panunot na, alaman? Ay nawaw. Kunak ano nagluto kayo iya garden? Ay na, makauma ti kasta Di balay. Tadandanin malpas mo ti balayo. No nauma kayo kanyak, mabalin nyo ti pumanaw. Okay lang mat. Awan ti nasakita bakrang ko. Nagsau ka dita. Kunamlan asino ka mat. Nalablabas ka pa ingam ni nanang. Gapot agul ulimak ni nanang, ipagarup mo ahusto ti araramidam. Naumalaang ni nanang, tauray ulit-ulitan na nga ibagbagakin ka, natangken lat tataulom. Ngam no siyak, ay awan makangeg ka talaga. Bigbigat nga agbimbinog kayo kanyading mawanak kaw. Ay nananang, makauma ti ugali day jay Gilbert. Naruwam nga mintakabsat mo. Tada ka akanayaw nanakaw. Naturad pa yan asumong basungbat nanang. Ay, diya ka mumo di takabsa mo. Adda iti hustaw nga edad. Ngam apay akastapay lang magti ka panunutan na. Ay, di pa'y agbain ka ni manong nanang. Ikak to day tayo iti pagnakman na tamakita naman. Ay, huwag na nakaw. Parang ano makaamiris magtading mo. Ay, wala nanang. Lakayan day jay Gilbert nanang. Lakayan nakas jay ti panunot na. Ay, nawaw. Malmalpasan ti balay ta, bakit? Manong aldaw laangan lakay. Duangal daw langan. Ay na, nasayat mat no kasta. Kayat kunti umakar. Tamakita man no anya ti aramidan day jay Gilbert no awan ti mang pakanken kwa na. No umakarta, amangan no ninanang mo tinamnamaan na amang pakankan kwa na. Ay, saan to mapasamak dayta? Anya nga ron ti aramidam, bakit? No agakarta, itugot ta ni nanang. Amangan kunak no aramidan na akatulong no awan tanton dito'y balay. Amumatan day dya akabsat ko, awanan bain at talaga. Ay nawaw, mayat nga ta ninanang. Siyak ti makaamo makisarita ken kwa na. Sigurado maawatan na. Tapara matlaang iti pagimbagan ni Gilbert ti aramidan mi. Nalpas magaya man ti balay daliti siya ken baldo marihilen. Ay, wine, maray. Kasi na. Di mabalin kayaw nga agnaad ijay maray. Agpa-house blessing da kanupay, maray. Ni Gilbert kay.
Ay, agbati di tabalay, maray. Tapno sursurwon na mo tiyag trabaho para iti pagbagina. Ay, mayat day taan na panunot yu, maray. Nariga man, no di yu aksyon ng tikasta nga aramid na. Isuntutin na kakaasi, maray. Nagruna ka adamat ng pamilya ni Manang na. Pudno launay day tamaray. Itanto pa'y nga wampay ti anak da Leticia. Kaada ti maibaganay ti kabsa na. Kasanun lang nga numanayunan mo tan ti paggastusan da. Uray, sino ba, mare? Agreklamo no adda kabsat na akas kini Gilbert. Ala, rugyan yung tiagim pa kay nanang. Anya nga oras nga umay ni Baldaw. Alas 3 nanang, kalpasan ti trabaho na. Ay, saan pa simbang put ni ading mau? Nalabasak dita waiting siya ditay nanang. Kadwa naman nun, dagiti gagayem na na bisyo. Ay nawaw! Kanayon lang ang ngawan dito'y balay. Sigurado amakla at dayjay, no makita na nga awanan dagiti gamit tayo nanang. Gamanak ko. Kaasimot jay kabsat mo. Ay, Jack Masyan kenkwana nanang. Lakayan ni Gilbert. Iti kasta nga edad na, agtrab-trabaho kumamatan. Tapno saan nga isupay apakadagsinan tayo. Sa bagay, husto ka, anak ko. No masaktan iti aramiden tayo, okay lang. Tinapatagkat agnakam. Narigat no kanunungan tayo ti kasta nga aramid na nanang. Ay nawaw, agim impagi kayo matnanang. Sa dino ayo ti papanan nyo? Agnaudak pailaang, jay ayan damanang mo. Ay nawaw, anya ti makagabo. Kat addamat ti balay tayo. Tapno matulong ak ida. Sos, asino nga rodan nga iti kaduak dito'y balay? Awanan na, Na, si kalangan. Si kamulang ti mga ramid, iti amin. ay nawaw. Sana mabalin nanang. Nas ka nakasaritak day Manang Leticia. Bitman. Manang Leticia! Manang Leticia! Manang! Ay, di mo apaon ni manang mo. Ngamin, pagayatak mo't lang, ti sumurot ka na kwada. Sa bahali ti panangkita ti kabsat mo kan kay tay, bakit? Nasakit tinakam na tasimurot ni nanang kada talakay. Madanagan, tawanan ti baun-baunan na. Nakakaasi ti lang na itay pinanawan tayaw. Uray siyak, maasyanak mat. Ngam no malagip ko ti kinasadot na, ad-adda marurudak kan kwa na. Ay, addaman gayam sa ludsudak, bakit? Kasanungay, no adda ti maibagadag iti kalugaran tayaw. Anya kumangay ti bagada. Mga no panunutan da, ng awan ti kaasim iti kabsat mo. Awanan ti bibiyang ko, no anyaman ti ibagadag iti kalugaran tayo lakay. No nasken nga aramidik ti kastoy tapno agnakam ti kabsat ko, aramidik. Mabisina kon. Ngam awan mo't tinaluto ngayon na po'y. Ayaw na yun ti kastoy. Awan ni nanang agluto. Awan damanang ken manong agumatang itinaima sa masida. Nay, naibus pa'y gaya man ti bagas dito'y lata. Inibus damat amin nga abasto sakbay apim manaw da. Ay, kasano pa yun day tangay? Diyak kayat ti matay ti bising. Ay, nawaw! Adda ka dila ko maabagas na napureng? Manawa kilo ti gatangam. Umutang ako kumanana. No, kailangan kada kayo Ay nawaw, 50 lang ti may sa kilo na kong. Ay, awan mo't ngaminan kwartak nana. Ay ka makipurdiya ka ngamin Di mo namnamaan ti kwarta ni Manang Mau, talakay kamatan. Ay, di kay madanagan nana. Agbayad akto adagos. Madamang agbirbiro ka kiti trabaho. Ikan ka, ngam siguradom lang ang makabayad ka. Ang bumot, barya lang ti ganansya kadagiti lakaw. Kumusta ka numatan ni Gilbert ijay nanang?
Imawag ni Auntie Mapureng. Kutimutang ka daw, iti baga si Di Carman. Ay nawaw, saan pa'y nga rod nga agtrab-trabaho? Makipurpur diya ka dumay, iti karo batayawan akaw. Ay kat nasayat ano kasta nanang. Ibirok namat ngamin saan ang mabalin asyak akabsat na timang pakpakan ken kuana. Maring tuloy-tuloy ti panagbalbaliw nan. Ay wen adakin kuana matan ipalubos na amatay itibisin nanang. Sa bagay, saan mo nga ubeng? Iti dayjay ka edad na. Amo na kumamutan ti agdiskarte. Tapno adda ati lamuton na. Ay nawaw, napanamin iti utang ti tangdan ko. Nabanpanugak pa'y. Sa ita, agluto akpay manan iti kanag. Ay nawaw. Ay, sapay ado ti agururay ama innawan. Diya ka mo na niya ti unaak nga ramidan. Kastoy gayam tirik na, no datao laang taggunggunay. Maawatak ko ni Manang Leticia. Maawatak no apay akanayon anapudot ti ulo na kanyak. Anya ti aramidem dito'y balay, si Ka Gilbert. Umay kayo laang kumustain, Manang Leticia. Ay nawaw, itaman pa, analagip mo ti pumasyar. Tauray kaskas kailiw kayo mat. Ninanangay. Ada iti siled na, madama ti panaginanana. Nabannog nagluto ka nagdalos dito'y balay. Kumusta matan ti trabahom? Damag ko, makipurpur diya ka matgaya man. Manang, makapabannog nga rod. Ay kat anusam awan mo tinalaka at trabaho. Narigat trabaho, Manang. Kasta talaga, ngam ti panunutam, at least ada trabahom. Ada igatang mo iti kanam. Manang, adda maigatang iti makan, ken makaurnungak tumatlaan. Kasta ko panunutam ti masakbayam ading ko. Saan kat aday tala agpaspasyar, kas kada no anya la di tantiar aramidam. Adda iti imam ti masakbayam, iso nga aggunay ka. Laglagi pam, saan nga iti agnanayon kat addak amang mangtad kadagiti masapsapul mo ading ko. Sursurwam ti tumakder iti bukod mo asaka. Ay, nawaw! Agtrabaho ka tapno adda bukod mo a kwarta. Saan kat aday tala ang mangnamnama ti araramidem. Tano maumadaken ka, si kamat laang ti agbanag a nakakaasi. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.